السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah. Male ni kito nok kecek tente masalah Isra Mi'raj. Tuka 2 minggu ni deh. Insya-Allah, ambik peluwe untuk kito buat ulang kaji. Kito mari เรียนรู้ deh, บทเรียน buleh gapo katik daripado Isra Mi'raj. Jadi, Isra dan Mi'raj ni satu mukjizat hok yang berlaku pado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Dan mukjizat hok yang disebut dale Quran secaro nas, samo ado Isra. Isra iaitu daripado asra, yusri isra, maknonyo perjalankan. Isra daripado Mekoh kepado Baitul Maqdis, ore panggil Isra. Daripado Baitul Maqdis kepado langit pertamo sehinggo sapa Sidratul Muntaha, namonyo Mi'raj. Mi'raj maknonyo dinaikkan. Isra diperjalankan di waktu male. Mukjizat hok yang Tuhe sebut secaro nas dan ore hok yang ingkar, hok ปฏิเสธ Isra Mi'raj dikirokan kufur, jatuh agamo. Kerano Allah Subhanahu wa Taala sebut, iaitu Subhanalladzi asra bi'abdihi, maha suci. Dale bahaso Arab, bilo sebut subhana, maha suci, subhanalladzi, maha suci. Maksudnyo maha suci ni, iaitu perkaro hok yang pelik, hok yang kito keno percayo. Kito keno berime. Dan maha suci Allah. Maknonyo, bilo Allah Subhanahu wa Taala yang membawo Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, mako jadi mudoh segalo-galo. Inna dzalika 'alallahi yasir. Itu di atah Allah tu sangat mudoh. Sebab gapo? Dale istilah ore ngaji ilmu ปราชญ์ atau mantik, mantik ni maknonyo ore panggil kias aula. Kalaulah Tuhe ni buat langit bumi semuo, Tuhe buat semuo bendo ni, mako sekadar Nabi, Tuhe nok ambik Nabi jepuk naik ke langit lebih mudoh banyok. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sesungguhnyo menciptokan langit-langit dan bumi, buat langit bumi saat itu akbar, lebih besar min khalqin nas, lebih besar banyok daripado buat ore. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Tetapi manusio tidok banyok tok tahu bendo ni. Sebab tu Tuhe suruh kito berime mulo-mulo, iaitu berime kepado Allah dulu. Dan kito keno tahu sifat-sifat Allah. Di antaronyo, kalaulah kito tengok, Tuhe yang mendakwo, Tuhe lah yang mengaku kato dio buat langit bumi ni. Allazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Tuhe hok yang buat langit-langit dan bumi dan bare di antara langit bumi. Fi sittati ayyam, dale maso 6 hari, thumma stawa 'alal 'arsy. Kemudie Tuhe istiwa di atah arasy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in, afala tatazakkarun. Mako Tuhe buat pulok langit bumi semuo sakni ni, Tuhe buat semuo. Kamu tidak ado, ma lakum min dunihi, tidak ado selain pado Tuhe tu, min waliyyin, daripado ore hok jurucaro kito. Wala syafi', dan tidak ado ore hok buleh syafaat tulung kito. Jadi, dan Tuhe sebut ayat lain, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Tuhe hok yang buat untuk kamu bare hok yang ado dalam langit bumi. Nah, thumma stawa ilas sama. Kemudie Tuhe tuju kepado langit. Fasawwahunna sab'a samawat. Mako Tuhe ciptoke langit tujuh lapih. Wa huwa bikulli syai'in alim. Dan Tuhe tahu semuo bendo. Dan Tuhe sebut pulo, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Nah, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Ayat dale surah Tabarak pulo. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Tuhe hok buat tujuh tala langit. Jadi tak dok pelik mugo hok Tuhe buat belako gak. Bilo semuo ni bare hok Tuhe buat, mako nok ambik Nabi, jepuk Nabi nok naik ke langit, mako itu mudoh sahajo. Dan kito pun dok tahu doh bahawaso kuaso Allah tu mutlakah. Kuaso Allah tu ไม่มีขอบเขต. Dio tidak terhad. Nah, Tuhe sebut, bilo Tuhe nok buat gapo ke? Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kijae Tuhe ni bilo Tuhe nok buat, Tuhe kato kun fayakun, mako jadilah, adolah. Sebab tu buku masalah ni kito keno yakin dan tetap hati kito. Hari ni satu cabare besar pulok. Sayo baco surat khabar sakni ni. NASA temu, ore panggil Super Earth. Maknonyo bumi hok besar. Duo kali gando nge hok sini, yo kato, wallahu alam lah. Kato buleh duk, buleh ado ore hidup situ, wallahu alam. Jadi kito ni deh, duk baco Quran, duk gapo, iyo raso tu jugok, sebab tu kalu budok-budok jame ngaji, tak dok ngaji akidoh, ปัญหา lah. Mari nge วิทยาศาสตร์ bek ni pening sungguh. Jadi Tuhe tak dok sebut apo hal tu ke deh. Kato ado bumi hok lain duk royak soni yo. Tapi Tuhe royak alhamdulillahi rabbil alamin. Tuhe, segalo puji bagi Tuhe sekelie alam. Tuhe royak nyok tu je lah. Pah kalu gi tibo-tibo gi ado sungguh misal. Nah, satu cabare besar ore Isle ni. Nah, จุดยืน lah mano misal. Gi temu ado ต่างด้าว sungguh mari ore serupo nge kito, misal. Ha. Kalu tok ngaji akidoh ni, tok ngaji bab akidoh ni, kalu ngaji วิทยาศาสตร์ sajo, budok-budok, anok-anok kito rung baru ni, ปัญหา banyok kito raso. Deh, dan lani, saat-saat lani ni, ado website, ado Facebook website, ado sebut ปรึกษาเปลี่ยนศาสนา, ado. Neh, รับปรึกษาเปลี่ยนศาสนา. Terimo nok uboh agamo. Neh, pah tu, yo รายงาน situ kato ado 47 ore doh hok tukar agamo. Kok pak kito ni? Buleh jadi duk pakai piah lagi, wallahu alam. Tapi hati tak wani nok tunjuk. Buleh jadi mok pok gapo semuo. Tapi กลุ่มเป้าหมาย sakni puok วิทยาศาสตร์ tu. Puok hok bijok-bijok, hok pege denge วิทยาศาสตร์. Kito tak usah kecek hal tu panje, tapi nok oyak kato Allah. Isra Mi'raj ni, kalu budok gi ngaji วิทยาศาสตร์ bek tu, keno pakai oksigen nok naik go tu go ni, selerok. Sebab tu kito gini ni, agamo ni deh. Makno kato anok-anok sakni tak leh doh tak ngaji agamo tu, akidoh ni keno ngaji sungguh doh. Nah, antara mana 10 tahun lagi, 20 tahun lagi. Nah, sebab tu bila kita percaya kepada Allah, maka mudahlah habis segala-galanya. Dan kita ni masa depan ni, หลักสูตร budok-budok hok nok ngaji masa depan saat ni tu, kena cari หลักสูตร hok yo wi berasa kata Tuhan ada sungguh. Nah, bukan sekadar kata mok pok royak dak. Kena yo buleh พิสูจน์. Misalnya, supo kita duk ngajar. Kita kata Quran misal. Quran ni Tuhan kecek dalam Quran ni, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Tuhan tak dak lupa sapo. Tuhan sebut semua ke? Tuhan kecek hak orang, kecek hak orang nok. Kecek hak orang ni dua kali, dua tempat besar-besar. Pertama, ที่มาที่ไป hok mula-mula Nabi Adam mula tu, cerita tu. "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Yang kedua pula, orang ni Tuhan kecek jadi pada air mani duk dalam perut deh. Berapa hari siuk masuk roh semua tu. Lepas tu Tuhan kecek hal bukit, hal gunung, hal gapo semua, kecek hal laut, kecek hal semua. Kita kena mek Quran saat ni tu. Wi buleh budak-budak พิสูจน์ kata tak dak hok orang buleh kata lah tu, buleh kecek lah tu. Dah hari ni tu kita rasa hok nak tu kalu yo gini. Kalu yo gi ngaji tentang masalah dunia, deh. Dunia ni buleh jadi ada Tuhan ke dak, tak dak Tuhan ni deh. Yo gi kok วิทยาศาสตร์. Ada หลักสูตร atau cara hok ulama dulu ni orang panggil cara แบบ style dulu lah. Iaitu dalil dianya burhan, butlan, ar-rujhan, makna benda hok duk ปกติ biasa hok tak dak gi jadi ada saat ni tu, ya kena ada benda hok ผลักดัน wi dia timbul saat ni tu. Nah, kalau duk situ saja tak leh. Dan dalil do panggil dalil do ni gile buat. Tasalsul ni duk berakal tu. Dalil itqan wa badahah. Dalil itqan, dalil rapi susun ni. Rapi susun ni maknanya dah ความสมดุล gapo semua dalam dunia ni. ระบบนิเวศ, ระบบ gapo semua kena buat kaji semua. Situ boleh gi. Lepas tu, hok so lagi kena ambil Quran ni. ตัวหลัก mari untuk kita nak หลักสูตร saat ni tu nak wi yakin kata Quran pada Tuhan. Nah, bukan sekadar mulut dak lah. เชิงวิทยาศาสตร์ เชิง logik. Logik ni ความเป็นได้ ความเป็นไปได้ dia panggil dah. Logik, logical thinking. Maknanya cara mikir hok logik lah. Logik kita panggil logik. Makul, bahasa Arab boleh makul, boleh terima akal. Benda ni kita ni cabaran banyak ulama masa depan. Ulama nak gi tidur bek kita lah ni tak leh dah. Budak kita selera habis. Nah, kalu duk main biasa orang panggil, duk main hok tulah, tak dak ambik benda luar kok buleh ngajar hok duk kita tu je lah. Hok luar ni, luar serak tak apa habis. Jadi sia setengah tak khabar hok kita. Nah. Hok duk pondok tak apa lah, hok luar tu. Kalu kita tak leh พิสูจน์ benda ni, อันตราย. Banyak tak khabar lagi ni. Ulama-ulama moh kita, tok-tok guru, ustaz-ustaz, kadang-kadang tak tahu apa terjadi. Hok tahu tu tahu ki, hok tak tahu tu. Nah, kata budak ni 10 ปี ข้างหน้า, 20 ปี ข้างหน้า, nak gi ke mana budak? อันตราย. Indo Malaysia masuk dah. Masuk sekularisme. Tubik แยก agama dengan ni. Allah, banyak dah. Jijok Quran, jijok apa cakap dah. วัยรุ่น Nuh, kok Malaysia, kok Indo dulu. Belanda dah. Pah moh kita ni kalu kita tidur gak selerak lah. Pada dengan Isra Mi'raj budak suka. Kita ngajar Isra Mi'raj, kadang-kadang budak suka sikit kerana. Nah, puak yo kadang suka luar, ngapo ke tua ni duk cayo naik langit, tak dok naik gapo siap ko kita. Deh. Ha, ni. Ha, itulah. Jadi Isra Mi'raj ni kita yakin kata memang Allah Subhanahu Wa Taala perjalankan Nabi saat ni. Ha. Tuhan sebut, "Subhanallazi asra bi 'abdihi." Maha suci Tuhan. Makna kita tak leh tak percaya kerana Tuhan hok ni hok buat. Tu maksud gitu. Nah, maha suci Tuhan, mung tak usah duk rasa pelik lah bahagian ni. Seolah katalah tu. Tuhan nak royak mung usah duk mikir tak pelik lah. Tuhan sendiri. Tuhan hok perjalankan, bukan malaikat, bukan orang tu, bukan orang ni. Subhanallazi asra. Maha suci Tuhe perjalankan بعبده, denge hambonyo. Nabi naik ke langit, naik denge roh dan jasad. Denge roh dan tubuh sekali, buke naik nge roh. Kalu naik nge roh, ore Arab Quraisy tidok ado masalah. Takdok masalah kalu naik nge roh. Ore buleh cayo belako kalu kito ngiga royak naik langit. Apo? Tapi kalu naik nge jasad, sapo nok cayo? Nah, sebab tu Tuhe sebut sini أسرى بعبده, denge hambonyo. ليلا, di waktu male. Tuhe berjale male. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Daripado Masjid Haram kepado Masjid Aqsa. Sini ni nok royak Isra Mi'raj mari daripado Masjid Haram, gi kepado Masjid Aqsa. Naik ke langit pertamo sehinggo sapa langit ketujuh, sehinggo sapa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha tepak hok hujung sekali. Nok royak gapo? Nok royak kato kito ni nok hubung denge Tuhe. Kito nok hubung denge Tuhe, nok ติดต่อ denge Tuhe, nok hubung denge Tuhe melalui masjid. Melalui masjid. Sapo-sapo nok hubung denge Tuhe, lalu ke masjid. Nok naik Sidratul Muntaha, عندها جنة المأوى. Sidratul Muntaha hok ado jannah, ado syurgo Ma'wa, keno lalu ke masjid. Kecek mudoh-mudoh kito nok hubung Tuhe denge masjid. Dan kito nok masuk syurgo, masuk syurgo Allah pun kok masjid jugok. Neh, so situ buleh ambik iktibar. Keno lalu kok sejik. Ore jate maye rumoh nok masuk, nok gi syurgo ke mano? Mugo Nabi gi dale syurgo, tengok syurgo, jupo nge Tuhe lalu kok sejik. Masuk ke sejik, tubik sejik, masuk sejik, turun sejik pulok, masuk sejik pulok. Kelik pun sejik, gi pun sejik. Ni nok royak kato masjid ni besa deh. Puok kito semuo keno ingak, semayelah jemaoh, sukak gak. Dah, jange tinggal jemaoh. Pahalo kito ni banyok denge sebab kito lawe nafsu. Buke sebab banyok semaye. Buke sebab kito semaye 100 rakaat, kito tak gak nok semaye 100 rakaat. Kito semaye limo yo sehari. Capur-capur nge sunat, bulehlah 30. Kalu capur duha, capur gapo semuo. Tu pun 12 capur nge 17 yo. 30, 17, 30 lebih. Neh. Kito capur nge semaye sunat sebelum. Jadi, pahalo kito buleh ni, buleh kerano lawe nafsu. Nok lawe nafsu, makno kato kito keno lawe, kito sibuk taro mano pun kito keno mari masjid. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Sesungguhnyo mengimarahkan masjid, memeriahkan masjid, ore nok wi jadi rama di masjid ni ialah من آمن بالله, ore berime pado Allah. واليوم الآخر, ore berime hari akhirat. وأقام الصلاة, ore yang mendirikan solat. وآتى الزكاة, memberikan zakat. ولم يخش إلا الله, tak takut melainkan Allah. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Dan harap-harap bahawa mereka itu jadi di antara ore dapat petunjuk pado Allah. Sebab tu, sejik ni besa. Isra Mi'raj pado masjid, tando kato kito nok gi jupo nge Tuhe keno lalu ke masjid. Sebab tulah sahabat-sahabat dulu, Saidina Umar keno tike, Saidina Umar tike ketiko semaye subuh kiro. Saidina Umar. Tapi selok 3 hari. Takdok goh nok wak lah no, tak khabar. Demo suruh be dio, be jelingo yo khabar doh. Khabar bangun ni tanyo, maye dok gi sejik? Maye dok lagi? Maye dok lagi? Jemaoh ke semaye dok lagi? Kerano yo jadi ime ke? Semaye dok lagi? Ni nok royak. Nah, sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "إذا رأيتم رجلا," apabilo mu napok seore, "يعتاد إلى المساجد," napok yo dok gi sejik, "فاشهدوا له بالإيمان." Mako saksilah kato dio tu ore berime. Ore ado ime ore tu hok sejik sokmo tu. Nah, ha ni. من المسجد الحرام, daripado Masjid Haram, إلى المسجد الأقصى, kepado Masjid Aqsa. Sini ni nok royak kato Nabi kito sallallahu alaihi wasallam buleh ke dok? Kalu Tuhe nok ambek pado Masjid Mekoh, teruh naik lalu, naik kepado langit pertamo lalu, tok buleh ko? Keno buleh, keno gi Baitul Maqdis. Duo perkaro hok kito buleh royak, wallahu alam. Pertamo, iaitu Tuhe nok memulioke Baitul Maqdis. Yang keduo, iaitu, yang pertamo iaitu Tuhe nok memulio Baitul Maqdis. Yang keduo, nok royak kato Nabi ni buke Nabi untuk ore Arab sahajo. Buke Nabi ore Arab. Nabi ni ialah Nabi untuk semuo. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau, wahai Muhammad, illa rahmatan, melainke menjadi rahmah, lil alamin, bagi sekalie alam. Makno Nabi sakni tu untuk semuo ore. Sebab tu tubik daripado Mekoh gi kepado Baitul Maqdis. Yang satu lagi pulok, hok ni hok lain pulok lah. Di antaro hikmahnyo, iaitu Tuhe nok royak kato ตำแหน่ง jadi nabi atau ตำแหน่ง rasul sakni tu Tuhe pindoh daripado duduk ตำแหน่ง ni duduk di Bani Israel untuk bawok alam, tidok lagi. Maso dulu sungguh Tuhe jadike Bani Israel ni mulio di atas manusio pado maso tu, nok wi yo jadi ผู้นำโลก. Tapi yo derhako pado Tuhe banyok. Dio tok turuk Allah Subhanahu wa Taala. Bilo yo tok turuk Nabi Musa, tok turuk Nabi Isa. Dan dio sakni tu buat mace-mace. Takdok turuk. Nah, mako Tuhe pindoh ตำแหน่ง sakni tu, alih ตำแหน่ง daripado Bani Israel kepado ตำแหน่ง ore Arab. Wi pado ore Arab, Quraisy. Nah, alih gi. Ore Yahudi ni belum daripado dio koh maso gitu tu ore panggil ore Ibri. Ibri. Ibriyah ni ore pasal takdok tepak hok tetak. Dok gi sokmo gitu. Beralih situ, beralih situ, Ibri. Nah, yo pindoh sokmo. Maso Nabi Yusuf, Nabi Yakub duk Palestin. Puak kato sapa Nabi Yusuf pindoh ke Mesir. Hamak ju Firaun tubik. Nabi Musa pun heret wak tubik. Mari duk Palestin pulok. Lepah ado Palestin sakni tu, dio duk pikir kato pado maso akhir zame ni Nabi akan timbul. Timbul mano? Timbul di kawase negeri Arab. Yo tahu dah. Bilo tahu yo gi tungung. Yo duk pikir kato nok timbul tu tubik daripado keturune dio. Oh, kato tubik pado ore Arab. Oh, buke. Tok cayo lalu, mugo kato ore Arab jadi kiro kato beranok situ sungguh, tapi puak yo. Tuhe sebab banyok sangat bunuh Nabi Zakaria, bunuh Nabi Yahya. Nah, lepah tu pulok buat mace-mace, semboh lemu. Nah, semboh lemu lagi. Lepah tu pulok mitok เหิมเกริม, mitok nok tengok Tuhe. Nah, mace-mace. Sebab tu Tuhe maroh dio. Bilo maroh dio sakni Tuhe pindoh ตำแหน่ง ni wi kepado ore Arab pulok. Ha, tu iaitu kepado keturune Nabi Ismail. Nabi Ismail ni duo beradik Nabi Ishak. Nabi Ishak ni anok kepado Nabi Ibrahim. Duo beradik. Nah, Nabi Ishak adik, Nabi Ismail kakok. Gitulah bahaso kalu tok silap kak. Nah, lepah tu Nabi Ishak ni, nah, beranoknyo, bulehnyo, iaitu Nabi Yakub. Nabi Yakub ni cucu kepado Nabi Ibrahim. Nabi Yakub ni adonyo Nabi Yusuf anoknyo. Anok dio Nabi Yusuf. Nabi Yusuf hok gi Mesir nyo keno tahok juga kakok dio. Puak kato yo pindoh ke sano, mu jadi rajo kan, ambek bih adik-beradik kelik duk sini ni. Mugo jadi rajo kan. Ambek bih. Biok dok situ sapa ratuh-ratuh ribu, kato setengoh 600,000. Neh, 600,000 ore Bani Israil. Bani, Bani tu makno anok cucu. Isra, Isra tu makno abdu, Il, Il tu makno Tuhe. Makno anok cucu hambo Tuhe. Anok cucu Abdullah, lebih kiro gak. Bani Israil ni, Israil ni gelare Nabi Yakub. Gelare Nabi Yakub. Sebab tu hok la ni kito tok panggil doh Israil. Kito panggil Yahud. Kerano puok ni tu, sungguh pun kato keturune pok tok che dio dulu ni Nabi Yakub, tapi Tuhe takdok turun kibo ni. Uboh abih. Panggil Yahud, Jew. Nah. Ha lah tu. Jadi Tuhe halih tamneng sakni tu wi gi duk kepado ore Arab. Tuhe mulioke dio. Sebab tu kito sepatut jugo. Tuhe sebut dale Quran, "من يرتد منكم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه." Kalu kito ado Isle, molek cakak, kito ni nikmat hok Tuhe wi, nikmat Isle ni nok oyak. Anok tok che kito hok rung mano kape kito tok tahu. Tahu dok? Tok tahu kato tok che kito koh maso Langkah Sukak dulu misal. Di Nyo Limo, Yarang misal. Koh maso tu tok che kito sore mano kito tok tahu kato hok kape. Kito ingat-ingat tekoh Isle doh. Lamo doh nok oyak tu kito masuk Isle. Kato setengoh 800 tahun ore kito ni masuk Isle. Bilo sapa 800 tahun doh ni, lamo doh. Kito ni, kito tok jago Isle. La ni harto dunio banyok, kito tinggal abih anok-anok kito. Suruh ngaji pun takdok ngaji agamo. Biarke ngaji dunio sajo. Nanti Tuhe royak, "من يرتد منكم," sapo hok murtad, makno tukar, di antaro kamu. Nah, "فسوف يأتي الله بقوم," Tuhe akan cari ore lain pulok gati. "يحبهم," hok Tuhe kasih mereko, "ويحبونه," dan mereko itu kasih kepado Allah. Hari ni pelik. Ore duk masuk Isle banyok Europe. Di Angkerik. Ni hok baru-baru ni พรรคแรงงาน hok Angkerik ni. พรรคแรงงาน ni ore Isle di หัวหน้าพรรค. Buleh jadi kalu bene พรรคแรงงาน hok pilih ผู้แทน ni di Angkerik, ore Isle di นายก. Neh, pah kiro tengok. Nok oyak tu banyok doh ore Isle. Dulu 200,000 yo. La ni เป็นล้าน di Angkerik. Di ฝรั่งเศส 4 juto lebih doh. Ado satu จังหวัด ore Isle sajo. Takdok. Ado Kristian ado jugo. Tapi situ lagi kiro จังหวัด Isle demo tu. Kito tok biaso gi tapi nok oyak tu, hok demo duk gi doh tu. Di ฝรั่งเศส. Neh. Kalulah kito tokse, di kito Isle 800 tahun lamo doh nu. Tuhe akan wi kepado puok Amerika gi, Tuhe akan wi kepado puok Angkerik, wi kepado puok Jerman masuk Isle, puok ฝรั่งเศส, puok tu yo panda doh ngaji, panda go tu bijok, go ni bijok. Puok kato Isle duk dio gok, puh, naik lalu doh. Neh. Ha ni. Kalu kito tok saye, tok saye agamo kito ni. Supo Bani Israel tu. Bani Israel dulu yo tok saye kepado agamo dio. Hok Tuhe wi ke dio, yo tok saye kepado nabi dio. Bilo yo tok saye, akhir kali Tuhe tukar. Wi ore Arab jadi, puok kato ore Arab jadi. Dale maso 30 tahun, ขยายอาณาจักร gi sapa kak nga India, kito tengok, lek ni sapa di nung, sapa di Libya, hok lek ni pulok sapa di Greek, Yunan, sapa Turki, kito tengok sapa kok ore panggil apo ni, Afghanistan, Pakistan, pah kito tengok. Dale maso apo tahun yo? Neh, apo kato jadi Isle ke? Ha, ni nok oyak. Sebab tu, hok yo oyak sini, إلى المسجد الأقصى, kepado Masjid Aqsa. Selaginyo buleh Nabi ni gi pado Masjid Aqsa, iaitu situ tu tepak para-para anbiya dulu, nabi semuo kebanyoke tibo situ. Neh. Nabi Ibrahim di situ. Nabi Ibrahim ni Babil di Iraq, tapi dio pindoh hidup situ. Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Yusuf, dan banyok lagi lah, pakat Nabi Musa pun kelik mai duk situ pulok. Mati tengoh jale, tapi tak apolah, ore panggil umat dio kelik di situ. Sebab tu dio sebut sini, الذي باركنا حوله. Masjid Aqsa yang kami berkat padanya. Berkat gano lo ni duk pere duk uti wadu. Duk mati lah bunuh ore Palestin banyok mano. Kalu kito kiro kok, berkak lagu mano? Berkak lah mano? Berkak ni maksud berkak, kito keno reti berkak. Apokoh maksud arti berkak? Berkak-berkak ni iaitu jadi kebaike. Tepak tu jadi kebaike. Kito, umur kito berkak. Makno kato umur kito saat itu เต็มด้วยความดี penuh denge kebaike. Neh. Kereto kito berkak. Maksud kereto tu ialah kereto hok banyok kito guno untuk kebaike. Anok kito hok yang berkak, iaitu anok hok yang banyok kebaike. Umoh kito hok yang berkak, umoh hok yang banyok kebaike. Tu makno berkak. Neh, Masjid Aqsa hok yang berkak maksudnyo ialah, Masjid Aqsa yang berkak maksudnyo ialah penuh denge ore-ore molek. Yak lamo-lamo doh. Ribu tahun dulu tu ore molek yang ado di situ. Mekah berkak. Masjidil Haram berkak. Semuo ore dok gi wak amal ibadat tu, ore molek belako. Pah ado puok dok gi curi sore duo, ore panggil hok dok ngaruk sore duo tak kiro. وجوده كالمعدوم. Ado sebahagie tak dok tu doh. Ore เป็นล้าน puluh-puluh juto dok gi, yak gitu-gitu lamo mano doh. Pah ado sore duo ore sikik tak kiro. Pah kalu kiro, hok banyok 99%. Berkak nah, Madinah berkak. Sebab apo bumi berkak? Semuo ore molek ado di situ. Masjidil Aqsa, para-para anbiya dulu, semuo pakat ado situ. Berkak, ore Palestin hari ni pertahankan agamo Allah, mati syahid banyok mano. Bumi tu basoh denge daroh. Berkak di situ. Pah demo kato ado puok napok duk baka tak dok kelubung po, itu tubik TV โทรทัศน์. Neh, duk ado berito gapo. Nah, yo seumpamo kito ni ore Arab. Kito gi negeri Arab, sayo duk ngaji negeri Arab. Ore Arab ni banyok lagi tok pehe agamo. Buke kato di negeri Palestin, di Saudi diri tu. Neh, tengok, buko konsert straight. Neh, masuk decok penuh cik doh. Nok royak toh duk nati maso yo. Kok tok molek ha ni tu banyok. Puok dio, nok royak, kok negeri Arab ni yo ปัญหา dio nyo gapo? Banyok ngaji hata Amerika, Anggerik, Perancis, Jerman. Neh, banyok hata kok nu belako. Anok-anok ore hok pana-pana, ore ado duit hata kok nu belako. Hok napok hok duk ngaji agamo duk Madinah Mekah tu yo. Hok kok lain lagi tu tak dok banyok. Neh, banyok lagi hok tok pehe. Kade-kade tu buleh jadi banyok moh kito. Rato moh kito lagi. Neh, pah kok negeri lain teruk lebih doh gapo. Sayo duk ngaji Suria dulu. Puok Arab-Arab setengoh ni kayo-kayo pakat mari, Arab Suria jangok. Pakat duk gendong sebanah. Ana lana. Astagfirullahalazim. Tapi nok royak tu banyok. Ado satu kali kes maso sayo ngaji tu, adik-beradik iyo mari kapung, mari take tengoh duk tido atah ribo hok jate. Take ju kakok yo. Yo abe dio. Mugo kok ore Arab yo tak leh, ore panggil keno jago maruah ke. Ha, kalu anok punoh turuk jate ni murih bena lah. Tu pun hok kapung-kapung lah. Kalu hok kok ni kok ni dok betul lah jugo. Ni kito nok royak kato banyok lagi tok pehe. Nah, sebab tu makno الذي باركنا حوله, kami berkat di sekelilingnyo ialah situ tu tepak para-para anbiya, ore molek yang itu-itu lagi situ. Ha, supo Taning kito misal. Demo kato Taning Serambi Mekah ado keberkate yo. Kerano banyoknyo tengok. Saing kito mari Indonesia kejuk dio tu, ih, ore kelubung belako dio tu. Ha, tengok tu. Sungguh pun kato tak dok, buke kato duk. Tapi keberkate ado. Tapi keberkate saat ni kalu kito tok jago, Tuhe akan pindoh ore lain pulok. Tuhe wi ore lain pulok. Syarat nok berkat ado duo. Nok wi berkat ni ado duo. Tuhe sebut, "ولو أن أهل القرى," dan jikalau ahli kampung, آمنوا, pertamo, syarat pertamo keno berime. آمنوا, keno berime pado Allah. واتقوا, dan keno bertakwa kepado Allah. Duo. Nok wi kapung, nok wi rumoh kito berkak, nok wi anok bini kito berkak, nok wi adik-beradik kito berkak, nok wi anok kito berkak, kereto kito berkak, rumoh kito, apo, kapung kito berkak, negeri kito berkak. Semuo ado duo syarak. Pertamo, amanu, keno berime dulu. Yang keduo, taqau, dan bertakwa kepado Allah. Yang keduo. Tuhe sebuk, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim." Nescayo kami buko, alaihim, di atah mereko itu, barakatim minas sama, keberkate pado langik. Gapo keberkate pado langik? Keberkate daripado langik ni, ore tu jadi molek. Ahli kapung tu ore molek. Ore molek. Jadi ore berjuruh, ore molek, ore rajin semaye. Nah. Lafatahna alaihim barakatim minas sama, daripado langik. Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Dan daripado bumi. Daripado bumi, berkak daripado bumi, rezeki. Muroh rezeki. Tengok negeri-negeri serupo Brunei. Satu kali isytihar nok mendirikan hudud. Temu doh lagu macam Turki. Ore dok boikot Turki mace-mace. Baru ni temu geh di Lauk Ite. Temu situ tu ado berapo ribu ลูกบาศก์ เมตร tok tahu lah. Banyok. Doh temu duo tepak, Tuhe wi kerano ore dio ado takuk pado Allah. Deh. Hok tok takuk tu banyok lagi. Sekular. Sekular ni ore yek di antaro agamo denge dunio ke. Jadi, banyok lagi hok tok molek pun, tapi ado ore molek tuo-tuo tu banyok duk usaho ko tu, mako Tuhe berkate. Hasil bumi buleh. Nah. Tu makno lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzabu, tetapi mereko tu dusto. Bilo mereko tok cayo, fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nah, mako kami bertindok, kami dendo di atah bare yang mereko itu duk buak. Bilo duk buak bendo tok molek banyok, mako Tuhe turunglah balo. Tuhe turung ujie. Deh. Ore Arab Mekoh, ore Arab Mekoh ni yo ore panggil dio sungguh jahiliah. Yo sebab gapo Nabi sakni bakik Mekoh? Nabi bakik Mekoh ni kerano pertamo, kerano Mekoh ni ore panggil kalu hute, hute hok ore tak dok tebah poh karo lagi dio. Metoh. Yo tok ana, tok ana go ni, tak dok, หัวใจ tak dok, apo panggil, tak dok cetek lagi. Tak dok temu lagi bendo pelik-pelik yo. Yo tok supo fok nu, fok Rom, fok Parisi biaso ngetoh dunio doh tu. Deh, duk bunuh ore, duk gapo ore, tak dok, tak dok main samo fok yo. Yo cuci lagi. Cuci dari segi kato yo tak dok main karuk lagi, tak dok. Tak dok lagi. Sebab tu Nabi pun kato timbul negeri Arab. Neh. Semoh berhalo tu je lah. Tapi perangai akhlak mulio. Kalu ore jate anok ke anok tino, yo tak leh, kerano yo kiro kato aib malu ke. Oh, sebab tu fok yo hari tu bunuh anok tino. Tapi silap bendo tu, tapi nok royak tu saksi tu sana. Saksi, neh, maruah. Nah, yo ado maruah, yo ado gapo gitu tu. Tu maknonyo ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Hok yang kami berkak di sekelilingnyo. Berkak sakni tu satu, yo ado tanoh haram. Tanoh haram Nabi Ibrahim lah. Supo tanoh haram Madinah. Tanoh haram Mekoh ni Tuhe mengharamkan. Tanoh haram Madinah Nabi. Nah, bagi kek semuo tanoh. Tanoh haram Madinah. Lepah tu pulo ado tanoh haram Baitul Maqdis. Kek tanoh haram dio. Nah. Tu. Ado kubur Nabi Yakub, ado kubur Nabi Ibrahim. Kalu gi Mekoh masuk Palestin dulu buleh tengok. Linuriyahu min ayatina, supayo kami nok memperlihatkannyo tando-tando kami. Tuhe perjalankan Nabi kito ni, Tuhe nok tunjuk tando-tando kebesaran Allah, kekuasaan Allah. Ambik Nabi Ibrahim, apo ni, ambik Nabi kito mari ni. Buleh tengok ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Sebab gapo Tuhe ambik Nabi Isra Mi'raj naik Burak? Tapi hijrah gi Madinah jale kaki, naik unto. Sebab gapo? Hok Isra Mi'raj ni ore panggil rihlatut tasyrif. Jale hok ni nok gi dungan, nok gi tengok makhluk Allah. Mako pisik lah supo kito lah, rajo atau kerajae ambik gi jale. Deh, duk rore sedak ko tu sedak ko ni sedak belako lah. Mugo gi jale hok tu. Tapi kelik wak kijo ai, mengikut 16 masuk lah hotel kak. Tak rok supo tu. Deh, paka caya, paka mama. Hok tu tekoh kijo ore panggil. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tekoh hijrah ni, Nabi hok tu panggil hijrah ni untuk durus jadi บทเรียน, nok ngaja ore. Bilo nok ngaja ore sak ni kok keno susoh, keno soba. Allah sepuk-sepuk nok keno nok bunuh di Waraqah. Deh, dekak-dekak doh ore duk turuk apo nyembe, apo nyembe sapa Tuhe tulung. Nah. Ha, tu nok oyak dekak-dekak doh, ado kiro kok. Dekak-dekak. Ha, tu uji. Dekak-dekak ore kafir Quraisy mari duk jengok tengok di bawoh guo sano tu. Jengok tengok. Kali jengok napok doh, tapi duk tengok letah tak napok. Tu dekak-dekak doh situ. Susohnyo naik duk pocok sup 2 kilo lebih kalu jale kok naik sepocok tingginyo. Nah. Tapi hok ni, ni Borok lalu doh, prung gi lalu doh. Borok ni nanti, tak ado dale male ni, tapi nok oyak 2 minggu ni duk caro hok Isra Mi'raj dulu deh. Nok oyak tu sekali kelik mato sapa puk puk sapa doh. Ti nok oyak nate Borok. Nah. Dah Borok ni yo tak dok supo denga gamba hok ore duk buak dulu tu ke. Kalu kito budok-budok gamba tino, deh, supo nak India muko putih debu deh, rambuk panje. Ore kito gak kamak ke Borok doh. Mari tok lah, boh gamba boh le cuming lagi, sakuk molek. Kerano Borok ni ke. Ih, hok tu tu deh ore buke Isle cerak. Ore Yahudi Nasoro, puok ni, puok nok ngenak ni. Apo nok royak kato Nabi cok ore tino, kalah no, apo menate keno tino. Ha, tengok tu. Yo pikir patah tu, nok wi napok kato tino, nok wi napok gapo tu. Putih debu gapo semuo. Bid'ah tu tu. Buke ado keno mengeno Borok. Borok ni menate. Besa pado hema, haluh pado kudo ke. Nah. Ha, tu buke apo ni, buke jenih supo denga tino tu. Nah. Ha. Tu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnyo Allah As-Sami', Tuhe denga, denga dio. Tuhe denga lah ore tak cayo ke Tuhe. Al-Basir, dan Tuhe napok, napok semuo. Nah, kalu sapo-sapo tak berime pado Allah. Sebab tu ketiko Nabi ni bilo turun daripado Isra Mi'raj, Nabi teruh dakwah lalu doh. Teruh gi royak ko ore doh. Puok kato gi royak ko ore. Maso tu, puok Quraisy ni duk kato terik ni Abu Bakar ni yo jenih ore percayo sokmo. Ikuk Nabi royak, supo kito cayo ke bini doh. Ikuk bini royak cayo belako. Nah. Jadi, Sayyidina Abu Bakar ni Nabi royak gapo cayo belako. Puok Quraisy ni yo kato, terik ning. Rob ni, terik ning ni puok kito nok nanti tengok. Siddiq ke dok, cayo ke dok dio nyo. Nah, cayo ke dok? Oh, puok kato Nabi duk dakwah royak kato naik langit, selalu doh pakak berakuk gi puok yo. Berakuk gi, nok gi tanyo Sayyidina Abu Bakar. Gi tanyo, royak doh. Cayo ke wahai Abu Bakar? Mu cayo ke Muhammad sahibuk, saing mu duk royak nu? Muhammad nu kato yo naik langit gapo semuo. Sayyidina Abu Bakar tak tahu apo jugo tu. Sayyidina Abu Bakar kato, in kana qala dzalika, in kana qala dzalik, kalu yo kato sungguh, faqad sadaq. Keno sungguh tu. Keno, betul sungguh. Kalu yo kato sungguh lah tu, kato yo naik langit daripado Mekoh gi pado Baitul Maqdis, lepah tu naik langit. Kalu yo royak lah tu sungguh-sungguh tu. Allahu Akbar. Sayyidina Abu Bakar kato, wa inni, sesungguhnyo aku, la usaddiqannahu, aku akan percayo kepadonyo. Nah, in dhahaba, kalu yo gi, ila ab'ada min dzalika. Kalu yo gi lebih jauh pado tu, tu aku cayo lagi. Ha, ni nok royak ime Abu Bakar. Sebab tu Sayyidina Umar kato, "Lau wuzina imanu Abi Bakrin." Kalu timbe ime Abu Bakar, ma'a imani ahlil ard. Denge ime ahli bumi semuo, puok-puok kito capo mari timbe denge ime Abu Bakar, la rajaha imanu Abi Bakrin. Nescayo berak ime Abu Bakar lagi. Neh, puok kito keno hok วิทยาศาสตร์ so ai. Ha, tu. Keno hok tu so ai, pikir, ai sungguh ke dok. Neh, keno duit. Keno duit nyan lah, kade-kade keno duit. Empakoh lalu. Keno duit. Ni nok royak tu, puok kito ni ime kito longga, ke ime kito ni longga. Tok supo nge ime Abu Bakar. Apo kato Sayyidina Abu Bakar kato lah tu, Nabi gela yo Siddiq. Ore hok siddiq, ore hok percayo. Dan kito keno ingak, ore buleh masuk syurgo ni pak jenih manusio sahajo. Pak jenih manusio. Tuhe kato, "Wa man yuti'illaha war rasul." Sapo hok taak Allah dan Rasul. Fa ulaika, mako mereko itu, ma'alladzina an'amallahu 'alaihim. Mako mereko itu ake buleh duk bersamo denge ore hok Tuhe nikmak, Tuhe wi nikmak pado mereko. Piyo? Minan nabiyyin, daripado nabi. Was siddiqin, dan siddiq. Siddiq ni, hok gela dale Quran ni, di antaronyo gela siddiq, di antaronyo Nabi Yusuf gela siddiq. Nabi Yusuf digelake siddiq, Siti Maryam, wa Maryamabnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha, saddaqat. Siddiq jugo, gela siddiqah. Siti Maryam, gela siddiqah jugo. Torah nu kalu kiro gak. Kalu kiro namo gelare tu. Walaupun dio tu kure kerano dio tok jadi nabi, tapi namo gelare torah nu. Allah. Pah ore siddiq buleh gapo? Buleh gapo ore siddiq? Ore betul bena sungguh. Qala Allahu, Tuhe kato dale Quran, "Hadza yaumu yanfa'us sadiqina sidquhum, lahum jannatun tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu anhu, dzalikal fawzul azim." Hari ning Tuhe kato, hari hok yang memberi manfaat kepado ore hok betul. Ore hok betul. Kito supo tu jugo duk atah dunio ke. Ore duk kijo gapo kade betul-betul dio tok cak, nok betul doh. Betul doh, payoh nok buleh ตำแหน่ง, betul doh. Tapi hari ning kito takdok manfaat, nati mek akhirat esok Tuhe royak siap doh. Ore hok betul, akhirat esok hok yo. Hadza yauma yanfa'us, yauma, apo ni, hadza yauma, doh payoh. Yanfa'us sadiqina sidquhum. Hadza yaumu yanfa'us sadiqina sidquhum. Hari tu hok Tuhe wi manfaat kepado ore betul bena. Tu Sayyidina Abu Bakar. Allahu Akbar. Tu nok royak ime Abu Bakar denge Isra Mi'raj. Takdok gonye sikit pun, tetak mah. Takdok napok lolek-lolek sikit pun. Takdok telitah pun. Nah. Yang keduo, Mi'raj. Sakni Isra. Mi'raj ni Tuhe sebut dale Quran, iaitu Mi'raj daripado Palestin naik langit. Tuhe sebut dale Quran, dale Suratun Najm. Wan najmi idza hawa. Demi bintang ia menjunam, semasa ia menjunam. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Rakan kamu, Nabi itulah, tidak sesat, wa ma ghawa, dan Nabi juga tidak menyeleweng dari jalan yang benar. Mugo gok, apo kato naik Isra Mi'raj ni gok. Ore ni kecek mace-mace deh. Ha, tu. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dan Nabi ni tidak kecek melainkan wahyu. Semuo Nabi tok kecek melainkan wahyu. In huwa, tok kecek pado hawa. In huwa illa wahyun yuha. Tidak ado ia melainkan wahyu diwahyukan kepadanya. Dah. Lepas tu, allamahu syadidul quwa. Diajarkan Nabi ni oleh malaikat Jibril yang sangat kuat, gagoh. Jibril ni gagoh. Besar dio langit bumi ni. Dah. Dzu mirratin fastawa. Hok yang mempunyai kebijaksanaan. Nah. Fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kemudian dio wi Nabi napok. Bil ufuqil a'la. Ufuk ni di pusuk hok yang paling tinggi. Nah, aroh yang tinggi sekali. Napok sano Jibril tu. Pah Nabi napok, Nabi gi bilo? Koh Nabi naik Mi'raj tu ni, tando kato Mi'raj ni Nabi naik denge jasad. Thumma dana fatadalla, Jibril tu tunduk, fatadalla. Nah, mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad. Nah, fakana qaba qausaini aw adna, yo besar langit bumi. Yo tunduk-tunduk. Buleh suo muko nge Nabi. Tunduk. Allah, ni deh. Nok royak, Nabi tengok ayat-ayat Allah, tando-tando Tuhe. Nah. Fa auha ila abdihi ma auha. Maka dia wahyulah kepada hambanya apa dia wahyu. Ma kadzabal fuadu ma ra'ah. Dan tidak dusta hati bagi dia nampak. Afatumarunahu ala ma yara? Tuhe tanyo. Maka adakah kamu dok syok di atas bare Nabi nampak? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Dan Nabi nampak Jibril di tempat yang lain pulok. Tempat tinggi. Inda Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha nampak Jibril pulok situ. Allah. Deh. Di situ indaha jannatul ma'wa. Di situ ada syurga Ma'wa. Syurga ni banyak namo. Ada syurga Ma'wa, ada syurga Firdaus, ada syurga An-Na'im, Jannatun Na'im, ada Darul Qarar, ada macam-macam. Puak kito akhirat esok. Nah, la ni kito nok gi jale, gi jale Hatyai yo. Bangkok, Kuala Lumpur. Deh. Pah tu pulok gi mano lagi, gi jale Indonesia, misal. Gi di Jepun. Gi puak kito tok kecek doh lah tu. Demo nok gi jale mano? Kito nok gi Jannatul Ma'wa. Demo nok gi mano ni? Nok gi Jannatul Firdaus. Nok gi jale sano. Deh, nok gi jale mano ni? Darul Qarar, Jannatun Naim. Deh. Ha, tu. Lah syurga esok. Kito akan gi tengok syurga Allah Subhanahu wa Taala yang luas. Tapi keno kijo lah di atas dunio ni. Keno kijo. Buatlah kebaike. Takdok payoh kali masuk syurga ni, ado banyak lube. Banyak ช่อง untuk kito nok masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ado setengoh hok mudoh-mudoh. Ore baco ayat kursi setiap kali selepah semaye. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man qara'a ayatal kursi," sapo baco ayat kursi, "dubura kulli salatin," lepah semaye sokmo. Nah, sapo-sapo hok baco ayat kursi sokmo lepah semaye, "lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Takdok bendo hok nok buleh sekat dio daripado masuk syurga, melainke mati so yo. Mudoh dok? Tapi keno baco sokmo. Tu lah takdok baco sokmo. Tengok syurga Tuhe. Nok masuk syurga wak pak karo. Wak pak karo. Sore sahabat tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni," cerito pado aku, "bikulli syai'in," denge tiap-tiap sesuatu, "idza amiltuhu dakhaltul jannah," apabilo aku buat, buleh masuk syurga. Qala, Nabi kato, "Afsyis salam," wi salam yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. "Wa at'imit ta'am," wi make ko ore, wak make ko ore. Panggil ore make rumoh gapo semuo. Neh, wak make ko ore. "Wasilil arham," hubung silaturahim. Hubung silaturahim. Neh, ado demo sakit, demo deme, demo gapo, gi ziaroh, ziaroh sini. "Wasalli bil lail wan nasu niyam tadkhulil jannata bisalam." Yang kepak, bangun male, semaye male sokmo. Maye tahajud sokmo. Nah, cak mung buleh maye tikoh ore duk tidur, mako mung dapat masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala denge selamat. Syurga. Nok syurga, buat berime, beramal soleh. Tuhe sebut jugo. Oh, ni keno wak bare molek sokmo. Wak bare molek sokmo. Ikut jange dak wak, ore tok molek. Molek somo, ikut ore molek wak somo, wak somo. Tuhe sebut, "Innal ladzina amanu wa amilus solihat." Sesungguh ore berime. Wa amilus solihat, ore wak bare molek. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mereka itu akan dapat syurga Firdaus di akhirat esok. Wak bare molek yo. Semaye, poso molek doh deh. Pah tu wak bare molek pulok. Ado kato nok usaho rumoh, usaho rumoh misal deh. Ado memang mitok tulung tu, mitok tulung wak. Wak bare molek. Tok kiro gapo, wak bare molek mato. Takdok bare tok molek kito. Mudoh masuk syurga. Ado jale banyok syurga ni. Nok masuk syurga, akhlak molek ado jugok. Takwa, takut Tuhe. Takut Tuhe ni maksudnyo, yo takdok duk semaye banyok, semaye biaso yo. Tapi piye yo nok ambik, ado mau wi duit. Hare ko halal, tok leh make ni aku tokse. Takwa ke panggil takut Tuhe. Napok bendo ni hare, aku tokse. Oh, ni hare, aku tokse, tokse, tolok, tolok, tolok semuo. Mako lah tu buleh masuk syurga doh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Ore tanyo Nabi, su'ila Rasulullah an aktsari ma yudkhilun nasal jannata. Gapo buak buleh masuk syurga, wak wi ore buleh masuk syurga banyok. Qala, taqwallah, takut Tuhe, apo kito nok royak. Wa husnul khuluqi, dan akhlak molek. Perangai molek, jupo ore senyum kecek molek, takdok nyapung, takdok maki, takdok kato huduh ko ore, takdok ngupak ko ore, takdok apo, semaye takdok banyok, tapi hak bare-bare tok molek yo patai belako dio. Akhlak yo juruh molek, jupo ore senyum wi sale lamo. Lah tu masuk syurga doh. Neh. Ha, tu Jannatul Ma'wa sano. Sikit deh. Idz yaghsya sidrata ma yaghsya, ketiko, nah, ketiko bilo tu? Nah, iaitu semaso Sidratul Muntaha tu diliput tu oleh makhluk-makhluk dari alam-alam gaib yang tidok terhinggo. Dale Quran ni, fihi ma tashtahihil anfus wa taladzdzul a'yun. Dale syurga ni tu, nah, ado bare hok kito ingin gapo, kito nok gapo buleh belako, dan hok sedak tengok di mato. Dale syurga. Sebab tu di Sidratul Muntaha ni ado mace-mace. Ma zaghal basar wa ma tagha. Dan tidak berkisar daripada menyaksi Nabi kito ni tu. Tengok. Apo kito tengok bare molek. Allah, doh tengok. Takdok palih-palih. Tengok sedak, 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 lazat, sedak. Doh takdok palih-palih. Allah, lah syurga Allah Subhanahu wa Taala. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Dan Nabi tengok tando-tando Tuhe hok besa-besa. Allah, neh. Inilah nok royak kato syurga Allah Subhanahu wa Taala sangat besa deh. Ha, itulah sajo dulu minggu ni. Insya-Allah kito sambung lagi minggu depe. Isra Mi'raj tok habih lagi. Lah ni bule Rajab. Neh, ha, kito nok wak gapo atik bule Rajab ni, nok masuk bule Ramadan, nok wak persiape gapo. Deh, kok Isra Mi'raj dulu samo tara deh. Ha, ni takdok royak lagi, ha, berkat bule Rajab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Nah, bilo masuk bule Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mitok wi berkat bule Rajab, bule Syaban. Pah tu mitok sapa ke bule Ramadan. Kalu nok mati ti pah rayo. Neh, kalu Tuhe nok mati kito, mati pah rayo. Kerano gapo? Lah ni kito nok wak ibadat dulu, สะสมคะแนน dulu. Doh. Ha, itulah sajo. Wallahu a'lam. Ado gapo tu? Nok tanyo ko? Gapo tu? Nabi dio wak zikir. Zikir Nabi. Nabi kato kalu bawok zikir dio, pahalo lebih pado sehari semale. Yo, yo, yo. Ha, ni dio turun. Yo, yo. Dio balik sikit. Pah, ustaz napok kok mano? Yo, yo. Nah. Ha, ni. Ha, mau duk bawok. Ha, ha. Doh, nanti dengar. Oh, yo doh. Ado hadis an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana jalisun uharriku syafatayya faqala bima tuharriku syafataik. Nabi tubik mari, aku duduk, dio kato Umamah Al-Bahili. Aku duk baco, duk gerok mulut. Mongek-mongek mulut ni. Nabi duk gerok gapo? Qultu azkurullah ya Rasulullah. Aku duk sebut Tuhe. Qala afala ukhbiruk bi syai'in idza qultah thumma ثم دأبت الليل ولم تبلغه. إذا دأبت الليل والنهار لم تبلغه. Dio kato aku, maka adakah aku cerito lagi dengan sesuatu apabila engkau buat, engkau kato. Kemudian engkau saat itu dok buat. Nah. Dio kato sini, dio kato, oh ท่านรอซูลุลลอฮ์ นะ ฉันจะบอกเจ้าถึงถ้อยคำจำนวนหนึ่ง ซึ่งหากเจ้ากล่าวถ้อยคำดังกล่าวนี้แล้ว ผลบุญของการซิกิรตลอดทั้งกลางวัน ya, และกลางคืนยังเทียบเท่าไม่ได้เลย ya. Apabilo engkau kato hok ni deh, nescayo engkau saat itu dapat pahalo siang malam tu, neh, tok leh nok banding lagi. قلت بلى, ya. قال تقول الحمد لله. Nah. Baco hok ni. Neh, yo Tuhe suruh kato, وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Dan ayat kato, Tuhe suruh baco, suruh puji Tuhe. Ni pun di antaronyo jugo. Molek bowok, molek, molek. Ambo bowok. Bowok molek. Alhamdulillah. Ambo bowok sore, lain tok leh bowok ni. Tapi demo tok temu dale hadis. Eh? Demo tok temu ni dale hadis ni. Ado hadis riwayat Tabarani من طريقين. Demo tok buko ni surat ni. Eh? Demo tok buko ni. Ni ado atah ni, ado atah ni. Ni. Tu ambo sore tu buko ni ni. Oh, tak apo. Tak apolah. Ambo buleh sehari semale tok ni, pahalo ni? Oh, lebih lagi. Buleh sebuaye kato. Apo tu? Hadis Nabi ke? Tok cayo nge Nabi ni cayo sapo? Tok soh boseh, hok Tuhe ni deh. Tuhe Maha Kayo. Tuhe sebut, "ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه." Sapo syukur Tuhe, dok puji Tuhe, dio puji untuk diri dio. Limo waktu lalu. Allah, alhamdulillah. Doa kito tek deh. Doa kito tek, insya-Allah. Doa, doa, insya-Allah. Doa kito pandai. Tak apo ni, ingat apo doh, ingat tenang doa ustaz sudoh. Ingat muko. Ingat apo lah? Ingat muko. Ingat muko tak apo doh. Deh. Alhamdulillah ni mujur, alhamdulillah. Yo buat samo, alhamdulillah. Kito berdoa dio insya-Allah. Tok ayoh ni insya-Allah deh buleh buat amal sapa mati. Deh, sapa Tuhe ambik akhir hayat dio, duk puji Tuhe samo insya-Allah. Tuhe sebut dale Quran sembilan sifat ore hok molek. At-taibun, ore tobat. Al-abidun, ore wak mai ibadat banyok. Al-hamidun, ore duk puji Tuhe, datuk ni di antaronyo. Ayoh ni, dio kato alhamdulillah adada ma ahsa. Yo doh. Deh, dio baco puji Tuhe samo, yo doh. Tuhe sebut dale Quran. Baco, ayoh. Tuhe sebut at-taibun, al-abidun, al-hamidun. Nah. Ha, tu wallahu a'lam.